to tangte pini labang su amedia chana kok athebang lahlo nilitum kedam tang asapsu controversy do kok asang si do kok lo amat nilitum pabjin immediate pen nitul bangsu central executive meeting chefasi pini labangsu product by sapen ki pachini alam the abang nilitum pini labangsu meeting ro cheparai pon lo lasi labangsu meeting cheparai pon unalo nalitum fana chopa teng pen nang to porting pen stong no port media korti irmata chorulo lapen ke nang kelang dun media kelang korting gir ka do hanata nilitum APSLC NGO hoi pen nalitum kadom pajelo kadom pini akenang sot ki pachini bang lahlo ani sipen tame pachini lo boy phichita asapso andeng hoi kidukok alang itu make doboni rasonsi sithegong lo lasi pini bang paklar daglo je registration kidu APSLC NGO ke nilitum hilo lapen pini penang parake pitors lapen jam group make APSLC NGO kalilo jongsi alang litum patoy te pen dotet potang te nilitum lo en order ron pen damno kopo lage sida sidilo athe alang tum phan bangima punito apor pilo alang tum chingwai lo nilitum le chang tali alang tum si chingwai nai ching sai nai puna hang lo nitum han nang thang lo pen nitum ta hang lo ching kilo alang tum option ambi kok lo stame alang tum makso option ambi kok pen nali tum ta social media dam ron nitum ta social media dam delo lake hemisi lampot hemisi le pajudedang pudet apita alang tum ke claim that amasi nitum ta tong sekot pen la nitum executive meeting east west chefasi labangso executive meeting pinya bangke kladak pa isapen cheparai pono pini pen ang parke pitors la pen jem otum ke APSLC NGO kalilo lake khatang lo pini pen baklar dak lo la pen patoy te alang tum jongsi nilitum APSLC NGO men pen jong selang tum claim that nam that pulutang te lake nilitum ko chuniri bang lalo government kachari tum ansita alang litum aphan kechikro yunde phachili tum chuniri lo athe nilitum ke NGO pulutang te lake non gov organization ikeng hongke government ong sidu aposi government pen nilitum ke kacirap do kok nai posti rasi alang tum chuniri lo pen nilitum government against ke mono pita dam de tapi ke hilang stame nilitum claim pame dam pame ji po decision nitum channel lo nang ki bai pan mesen arsik dipen nitum bangso kama jamang claim pon po pen nitum ken kam tior po pusi nitum pini bangso nang nitum phan media hoi pen paklang polo ni nitum aku puthot nitum pini kachingrum thu ialam the bangke nitum pini kicheng sia phom general executive meeting nitum chi phalo east west lesionon nilitum pini pen klarda nilitum phan pachini kang tu mangala helo nilitum kidam tang ana bangke kisman tum media long wang ko amuk James lapen Peter atum si non iprang si tami do bom lang ko si ar pu lang puthak ningje la sila so puthak non li pakeng ni make pini nilitum ke kado ka we si tum pini dakke do an nilitum is vesting wise si executive meeting long si nilitum pini bang parai pon igdet lo ate pini pen bangke alang nitum phan bangke ar pu pen bangke cuceli mane ki pasang binong lu pusi nilitum pini kado ka we tum cirai ciparai pon lo alang nitum bahini phana puthak